Абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Пиотр Кәыҵниа авторс дрымоуп акымкәа-ҩбамкәа ашәҟәқәа, дара зегьы аԥсышәала иҭыжьуп. Ажьрацәарақәа, аиуарақәа, ахылҵшьҭрақәа захьӡу ашәҟәы аизгара аус адиулон 20 шықәса инареиҳаны. Уи аҟны иаарԥшуп ҭаацәацыԥхьаӡа ҭоурыхк-ҭоурыхк шрымоу. Иуҳәар алшоит, аҵарауаҩ раԥхьаӡа акәны аԥсуаа рбиосоциалтә еилазаашьа аԥҵараҿы ашьаҿа ҟазҵаз иоуп ҳәа. Абри ажьрацәарақәа, аиуарақәа рхылҵшьҭра иҭшәыжьыз ашәҟәы ду шәара иаашәырԥшырц, аԥхьаҩцәа идшәырбарц ишәҭахыз? Раԥхьа иргыланы ҳшеибарку, ҳажәлар шеибарку, излеибарку, уаажәларрыла, социалла урысшәала иуҳәозар, ишеибарку, реибаркышьақәа. Уи акы, ҩба, ҳара ҳантропологиа ахьынтәаауа, ҳазусҭцәада, ҳазхылҵыда, агенқәа иҳамоу, ҳаԥшра, ҳсахьа, ҳҟазшьа, ҳаԥсихологиа, ҳаԥсхакыра ҳәа аԥсуаа зышьҭоу, абри ахьынтәааз, ҳанацәа зусҭоу, ҳабацәа зусҭоу, шьаҭас ирымоу, уиижьҭеи дшырԥсахыз, ажәакала иуҳәозар, ҳбиосоциалтә еилазаашьа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысыз аҵарауаа реилатәараҿы иқәгыланы ицәажәоз ирҳәон, Пиотр Кәыҵниа акыр шықәсқәа аџьабаа ибазаргьы, ахархәараҿы аҵак ду змоу ашәҟәы шыҭижьыз. Ҳнапы иаку аусумҭа акыр аџьабаа адбалоуп, 20 шықәса инарзынаԥшуа, хәҭа-хәҭала, қыҭала, аԥсуара закәу еилукааҵәҟьар уҭахызар, аԥсуара уқәныҟәар, аԥсуара аҳәаақәа иамоу еилакка иубараны уҟазҵаша ихадоу шәҟәык Анцәа иџьшьаны, аҵарауаҩ хатәра Пиотр Кьамшьышь-иԥа Кәыҵниа ила иҳауеит. Ари ашәҟәы даараӡа дацклаԥшны, даараӡа ауаҩы дархәыцратә, аԥсуара захьӡу ажьрацәара ала ишьақәгылоу аԥсуара усхыр ҳҳәар ҟалозар, ала иҿынеихеит. Пиотр Кәыҵниа ишәҟәаҿы икьыԥхьуп ажәлақәа рхылҵшьҭратә хсаалақәа. Автор иара убасгьы ихы иаирхәеит Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа ражәабжьқәа. Иахьа ҳазлацәажәо ашәҟәы даараӡа анаука аганахьала акрызҵазкуа шәҟәуп. Ари, аиаша шәасҳәап, иҿыцу ажәоуп антропонимиа аҭҵаараҿы. Ари азҵаара иазхьаԥшхьоу аҵарауаа ыҟоуп, ишԥаҟам, Шалва Денис-иԥа, агьи Дасаниа Давид, уигьы даҿын апатронимиа ажәлақәа рыҭҵаара, аҵыхәанӡа издамгагәышьеит, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, аха абас еиԥш аиуара, ажьрацәара аҭҵаара, ахылҵшьҭра аҭҵаара, шамахамзар, макьана аӡәгьы инапы имыркыцызт. Избан акәзар, ари даараӡа ихьанҭоу усуп. Ауаҩы абас ашәҟәы аартны данагәылаԥшуа, изакәи, шәан, абра схемақәак ануп ҳәа иззеилымкаауа иҳәар ҟалоит, аха ари 20 шықәса раахыс Пиотр Камшьышь-иԥа еизигоз, адәытә материал иқәигаз, ҳраионқәа, еиуеиԥшым аԥсуа раионқәа, Тҟәарчал ала далагеит. Тҟәарчал ашьҭахь иара иҭиҵааит Очамчыра араион, нас Гәдоуҭа араион ажәлақәа иқәынхо, 400 бӷьыц аҵанакуеит иара абри ашәҟәы. Асхемақәа ракәзар, шаҟа ыҟоу жәбоит хыԥхьаӡара рацәала. Ари даараӡа ихьанҭоу усуп. Иазгәаҭатәуп Пиотр Кәыҵниа дызлацәажәо аԥсуа милаҭ рхылҵшьҭратә хсаалақәа рымацара шракәым. Ашәҟәаҿы иубоит Аԥсны инхо егьырҭ амилаҭқәа рыжәлантәқәа рхылҵшьҭратә хсаалақәагьы. Ара аԥсуа жәлақәа, агыруа жәлақәа ҳәа еилыхшьа амаӡам. Уи аҩыза аметодика ҟауҵар, ажәлар зеиԥшроу узҳәаӡом. Ажәлар хкы рацәала еилоуп, рышьаҭақәа еиларсуп, иахьа жәларыкны иҟалеит, жәлацыԥхьаӡа ирымоуп рхатәы ҭоурыхқәа, убырҭ зегьы еидызкыло аԥсуара убра иаарԥшуп, изҿу, ишеилахәу, иахьа реиуарақәа, рыжьрацәарақәа убас иаарԥшуп. Ашәҟәы иаҳәо. Ари ашәҟәы аҵарауаа реиԥш астудентцәагьы рхы иадырхәон. Ааи, ааи, хымԥада, иаҳаракгьы убри ауп иаҳҭаху, исҭаху сара хықәкыла, убыс иҟалароуп иара. Избан акәзар, ара зегьы ианӡам ҳажәлар зегьы, аха ианҵатәуп, абанк ҟаҵатәуп аԥсуаа зегьы ирызку абанк. Убра уажәтәи аамҭа азыҳәаны акомпиутер иамкуа ҳәа акагьы ыҟаӡам. Знык иануҵар, иӡӡом, аӡәгьы ихашҭӡом. Ҳабдуцәа, рабдуцәа рышьҭрақәа иаадыруа ахәыҷы еизганы ажәлар рҟны иаԥхьартә ианырҭаху ишьҭыхны иаԥхьартә абас иҟаҳҵароуп. Аҵарауаа реилатәараҿ иазгәаҭан Пиотр Кәыҵниа ари аҩыза ашәҟәы аус адулара дшалагаз Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа иабжьгарала. Ашәҟәы «Ажьрацәарақәа, аиуарақәа, ахылҵшьҭрақәа» редакторс дамоуп аинститут аиҳабы Арда Ашәба. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.